Яшәешебезне яхшыртырга мөмкинселек биргән урындагы башлангычларны яклау программасында Урал авыл биләмәһе лә әүҙем генә катнашып килә. Ошо максат менән узган Аҙнала Бикбулат авылы мәдәниәт йортында урындагы инициативаларны яклау программаһы буенча йыйылыш уҙғарылды. Халык әүҙем генә бер тауыштан конкурста катнашырга карар сығарды һәм бүленгән проект аҡсаһын янғын һүндереү буйынса прицеплы емкость өсөн йылы гараж төҙөүгә йүнәлтергә тигән теләк белдерде. Йыйылышты ауыл хакимияте башлығы Илнур Сәйфуллин алып барды. Шулай уҡ район хакимияте башлығының төҙөлөш буйынса урынбаҫары Валерий Павлов һәм 84-нсе янғынға ҡаршы часть начальнигы Илназ Исламғолов ауыл халҡын борсоған һорауҙарға яуап бирҙе. Янғын хәүефһеҙлеге ҡағиҙәләрен аңлатты. Йыйылыштан һуң ауыл һәүәҫкәрҙәре һәм район мәҙәниәт йорто артистары ҡатнашлығында йөкмәткеле концерт күрһәтелде.